Cześć! Dziś zdradzę Wam przepis na pierniczki, którymi zachwyca się moja cała rodzina. Mleko, masło, najlepiej, żeby trochę postało na szafkach, zmiękło, bo będzie łatwiej je połączyć. Nie wiem, czy będziecie sobie ręcznie wygniatać, czy za pomocą maszyny. Ja wrzucam wszystko do maszyny, która mi wszystkie składniki połączy. Miód. Cukier, jajko, soda i przyprawa do pierniczków. Te składniki mieszamy, żeby się dobrze połączyły. Wszystkie składniki nam się pięknie połączyły w jednolitą masę. Dodajemy na koniec mąkę. I wygniatamy. Ciasto już nam się połączyło. Przekładamy na folię. Jest to taka raczej ścisła konsystencja. Zawijamy ciasto w folię i chowamy do lodówki, aż masło się zsiądzie, masa się zrobi twardsza. Moje ciasto leżało godzinę w lodówce, twardniało. Jeżeli u Was niewystarczająca jest godzina, możecie zostawić na dłużej ciasto, aż będzie takie dość twarde. U mnie jest taka zwarta konsystencja, twarda. Podsypujemy mąką, żeby się nam nie przylepiało i wałkujemy. Nie za dużo mąki, bo wtedy ciasto twardnieje. Może podzielimy sobie je na pół i będzie łatwiej wałkować. I wałkujemy tak około na 5 mm, żeby miało grubości, bo jak będą za cienkie, wtedy nam w piekarniku wyschną i będą po prostu takie twarde. A chcemy, chyba każdy lubi mieć pierniczki takie mięciutkie i smaczne. Więc lepiej, żeby to ciasto było takie grubsze. Nie aż tak bardzo mocno rozwałkowane. 5 mm myślę, że jest takie wystarczające, albo można nawet troszkę grubsze. Z mąką do podsypywania nie przesadzamy.
Jeszcze troszkę rozwałkujemy. Potrzebne Wam będą jakieś formy. Ja mam takie, które standardowo używam i które u mnie się sprawdzają jako do dekorowania i na choinkę, więc wycinamy. Ciasto jest fajnie zmrożone, więc się trzyma i pięknie nam wszystko wychodzi. Kładziemy wszystko na papier. Nastawiamy piekarnik na 175 stopni, góra-dół, do rozgrzania. Piekarnik mamy rozgrzany, wstawiamy pierniczki. Pierniczki powinny się piec od 9 do 15 minut w zależności od wielkości. Pierniczki nasze już się upiekły. Przekładamy je na deseczkę do ostygnięcia. Gdy pierniczki przestygną, od razu chowam je pod klosz. Możecie użyć również do tego takich słoików. Chodzi o to, żeby pierniczek był szczelnie zamknięty, wtedy będzie długo, miękki i smaczny. Cudowne wyszły, smaczne, mięciutkie. Jeśli podobał Wam się mój film, zapraszam Was do subskrypcji i na resztę moich filmów pokażę Wam, jak lukruję i dekoruję pierniczki na święta.